Setidaknya ada lebih dari 50 kotak suara dibuka oleh Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kudus dengan disaksikan oleh Bawaslu Kudus, PPK Kecamatan, dan Kepolisian. Hal tersebut dilakukan oleh KPU Kudus untuk mengeluarkan alat bukti guna menghadapi gugatan 3 calon anggota legislatif DPRD Kudus yang mengajukan sengketa pemilu legislatif 2019 ke Mahkamah Konstitusi. Pembukaan kisaran 50 kotak suara tersebut dalam rangka menindaklanjuti surat edaran KPU nomor 942 untuk pemeliharaan daftar pemilihan khusus DPK. Selain itu, juga sebagai tindak lanjut gugatan di MK, formulir DPK tersebut akan diambil untuk diinput ke sistem informasi data pemilih. Sementara untuk kepentingan menghadapi gugatan pemilu legislatif 2019, formulir model C1 hologram, C2 KPU, C7 DPT KPU, C7 DPTH KPU, dan formulir lainnya yang diambil dari kotak suara akan digandakan untuk disegel atau materai tempel sebelum dibawa ke Jakarta. Hal tersebut sebagai upaya untuk menghadapi gugatan sehingga KPU bisa membuktikan bahwa apa yang dilakukan sudah benar. Kita akan mengeluarkan alat bukti yang dibutuhkan karena adanya 3 gugatan dari beberapa peserta pemilu di Kabupaten Kudus tingkat DPRD yang diajukan ke MK. Kalau kotaknya ini kan karena kotak kecamatan ya yang kita buka karena kita mengeluarkan posisi DAA plano, DA planonya itu. Jadi kurang lebih ada 50-an kotak suara yang akan kita buka. Hari ini Pak ada berapa gugatan yang sudah lengkap? Kalau yang menyasar Kudus sendiri untuk DPRD Kabupaten ada 3. Terus RI-nya? Untuk RI ini kemarin yang masuk itu adalah berkarya untuk seluruh dapil di Jawa Tengah dan juga di seluruh Indonesia. KPU Kudus juga sudah mengidentifikasi dalil yang mendasari pemohon mengajukan sengketa pemilu legislatif 2019. Yang tercatat, ada 3 pemohon yang mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi. Ketiga pemohon dari caleg DPRD Kudus meliputi Agus Setiabudi dari Partai Hanura dari daerah pemilihan Kudus 3, Agus Waryono dari Partai Gerindra dari Dapil Kudus 4, dan caleg PAN atas nama Bambang Kasrino dari Dapil Kudus 3. Mas Rukin, Simpang 5 TV, melaporkan.